Pada malugil afternoon, Friday, December 9, mera Palau rawi, bonya tilin me satyal program na TMC afternoon. Nakangartiangal lo kiwangit, emertiang mo putla ta ak Ligirela atara candidate Mortial Sengpion mera next week, December 13. El Sel Kilela Senetra o tri matalol bil el aure lang Sel ne an bele de lomolel a former Senator Richie Takitaya. Ngagote yo kira boku mu le me dik shogay rangak introduce myself wasi ngaktang, and for the record ngakang kleka Jonathan nickname nga ka Sio marada dum ko si Jonathan Sio Isal. Ilal time yak member a senator ilal no tri matalol bing para pangirurak the first term nga senate. Agote eme knowledge ra ay bedul para belur orior doktik telang telay bedul mabilong peklo bugul orior marabekkel masil orior direkkel baktelia ang klelar klay medera bitaliang at maebir klay marabekkel lo bugul ay kal belum berbabul taw berrobo mabur belaw direkkel ngar orior mensual dimo tuliang klela akabenora belur orior yo sudim direkkel moduliang klela speaker ilang Isaac for state legislature. Down the line, at sakal mo acknowledge His Excellency President Surao Wills Jr., President Trevor Palau, Udo Sabaw Senior ng Vice President Trevor Palau, are all ministers under the cabinet of his administration. Dekul salmo tulang kela Opons Paules ng President ng Senate, dalawang tuy matalol bil. Direkkel mo sakal bilang kela siya sabi no Anastasio ng Speaker of House of Delegates, direkkel acknowledge sa chairman ng Cabinet Association of Palau. Finally, Gelguk chairman na State Speaker Association of Palau. Aknatiangal lagel daktung la sensual me multi-tial program emakuse set troel girela Lentcer Basilius niya na candidate mortial all gingal sa Senate almarami long irurior tuy medel kapsingila ang tuy mat pagirul buin tial sengkyol albangar ngiya punto ka namrigel ito as unique ngora to gubet special session legad mo usigira aadal mo mortial gingal الكلسيل أحمال دي مدير الإيرورا كقل جماعة من تيجي الأدرا سبورت سا وأونير تيال بلاي استرتو إبيو تيجي ومش اسمه دول بالميت تيال الأدرا سبورت سا مدينيل واسي سيل دمغا ياكيو مال أبو باسكت بولي غاني سيل تايم را بلاي أوف أمريكا سيزن نيجي الأ موسيقى تيجي توب 5 أو توب 6 المرا بلاي أوف الموسيقى نيجي المتشامبيون ak equate bal ubak kuralay kan kaya gid sengtol meran next week wasi kada kara playoff season get kaya gid di medel erurak etial term aguk mo aaw ida mo choice special general election sometimes in November 2024 at 2024 mga katal-tal kalurior leng ekagi daul 2 years left etial term magbumerang alwasi ito spera ito karang apar di pa si seasoned lawmaker kaya nga niya experience niya ito ko overlock yak magpulway selling naka the 16 years delegate lumte na House of Delegates olbira ko lang ya sila igigid ito yung melon track delegate ya truim edurak ngayon Gulbeng kela Lentcer Basilius. El grupo era blura me kayo delegate.
makdangli laat. Dangli rungul. Dangli madangi sisil swell. Dangli sel willingness ngim sel ara rungul mo me cook toira asyobail da sel mo tongeta at temel mo masyora ba why luligiwa ang ingalel as a delegate malaki for 12 years. Ak madangila siyang makaloryor. Ak madangila siyang nga CBL compromise la. CBL rosaw. Ero singgay. Emaudusyel mi otak. Tupidi aldosul. Often ingora ogiwa compromise. Balibong ogiwa kitare. Ako murangal wasi Lentcer Basilius sa apol ngat temal ato belawol pol ngiti murtial gingalli. Mesoismal ready. Dia dir ke bolo sigar wala sel. Dia dir bolo sigar apa bilingel. Dia dir ke bolo rol merol sel. Dia dir ke bolo korar apa bilingel. Di mel ready de ka ngaringir. Dem nartial dru wal. Bol bol sila ko pola CBL. Mangaya Isechal 2020. Mga kumarangal wasi albe klipmok ready. Lastly, soal mo emphasize again, giret kan tuwa Isechal maralmea at yagid. Batok raigel tokoy la semolla. El maklobul gul mergita adar Palau. Ba future ang lagit. At tokora social security reform, at tokora pension plan reform, tokora minimum wage in mura private sector. Tokora housing program ulpo continue ringi. Ay kagidal yuriora akitmok plan introduce a president may introduce sa atra senate ma house. Mula assign ng mura various committee ra house ma senate. Magumara kalau asialin sera lemay, igi pomtak, ulang tengah tebel, makanya murtial tu will lemay. Yak badagi lasin sep elmi sois, elmi mok, el mobility senator slower, mar atara a house slower, yung mulupan tiri, most of them, mereka mereka tu medur rak, dan member house of delegates, nam tera malakay state. Akmo spiritual at akal wasi Lentcer Basilius al delegate al delegate tu medul rake. Net chair mena kami kira house lamotor kasi energy, utility and telecommunication and communication. Paljo si siu el committee lablet chair ngal tigam do dibustra drolet senator register kita ya. Tekan na break the rule term no 3 lolbi belal no 3 mata lolbi ya resi sa kita met chairman agi kay il committee ra senate ma again ako murakal asialin sira bol takat mel mga lebi ko ya telel mo sa il committee pal karu il mesois karu il ngel karu il mo tupdi wala sel gusto wala ba biningel mo banggel awestra senate no going forward. Legal bede el derurak. Kisyel el alo tuy ma atang dolbi na kalulaw. Di mo alada may kaigid malulingit. Rabut taring ay kan Isechal marami. Ada murmur taring niya. Igel expertise tidi mo la experience si general field team for environment, for economy, for media. Hindi nakangartiakal tugugets loldu Lentcer Basilius lemlamuk tokorakal kubangel orior emdangalia ta arargul sel luldo swel irkidar arbelaw aku merangal wasya Lentcer apol ngatakat mangay portial gingal yung mo continue mo malamol loreng segita arbelaw mo malamol lorior liquidez al Palau al Sils,
in the future. Rabulwat, barang lagit. Kung malmsyulang.